Joyce Machuka nyore kore gatigati yeito abageni mbare bakoganeti gochimata aria mwa Joyce King nyakoma eto tirimboka gaki abageni mbare bakoganyete nyamanengo kamaranje ngote nare gochiaria omorore erinde otirimboka orora abageni abu Joyce Machuka abageni mbare bao bakoganyete matari kore gatigati yeito oisoke iga Joyce nero oyo okonyakana nere gochiaburagira omobwati erinde akore giasa abageni bare. Mobisa, ni ngobuna yoranda, so we
biyamo wono narode kwa ende nero wona tiatira ende program ende nkeigo igo nkobarangerinde kwa chiri chatigara ibere ngochirangerinde wono tiga togende kipindi kene hasa wakati huu naenda sehemu ingine ili ndio napatia mwenzangu aendeshe kwa muda kidogo, alafu ndio tuendelee na kipindi kingine. Karibu Mminto Ayubu. Acha mi niwasalimia hata kama tuko kwa mabaya. Hamjambo? Hatujambo? Asante kwa kufika hapa na asante kwa kutuletea faraji. Sasa tumefika kipindi kingine, tunawakaribisha relax wenye wako hapa. Najua tuko wengi, so tutaenda mbio sana. I'll be very much brief. Nikikuita labda hatutaongea wote, labda mmoja mmoja, alafu unaomba, alafu tunafanya aje? Tunasonga. So cameraman nakuomba kuja hapa mbele. Wakikuja hapa mbele, labda tukisimamisha unawapiga picha ndio twende haraka haraka. So naomba nianze na Ango Robinson na Auntie Dorika, kuja mkaribishe wageni na mtuombee ndio tufungue hii sherehe. Ango Robinson, Auntie Dorika, mahali muko jamani, tukuje haraka kidogo tufungue huu mkutano kwa maombi, alafu karibishe wageni. Mujana ndo machanta tata yuri gormana to akobori nambi yamana wale wa koru mwana rubeni hararete kuikira bona iga nurocha manna turase musangirikano manana to akwali kanirwa bagatiga iti yeito chingwana chiko gendera ne kipini kego sababono nyasa uturae uwanja kwa kale kasiri tukulima to asabire twegeni rwetara siri tare Yesu yo muturi. Bono bakia bagani ba mintu na tigu mata na rugu chia na bangira ni bado sanjira era bono ketongo bata via bagani ba mintu karibu sana so mwana Ruben ono mwana one na nengo te pole sana tingo te bagani gaki karibu inande njira bali nindo tikuru mata bado. Karibu sana. Asante anko. Asante asoko karibisha bageni. Wono ntagete awa wenye naita tukuje mbio mbio. Nimeambiwa tuongee Kiswahili, labda tuko na wageni wengi wenye hawajui Kikisii. So mali huko jaribu kuongea Kiswahili. Unaweza pata umekaa na mtu ajui Kikisii. Wono, let me go to this another forum. Chisokoro asemore ga akitenena. Toa kwe bicha yemo chisokoro ntomwa na machikomorora ndo Januari. Sokoro Ragira, sijui kama umefika. Ningeomba pia wewe uonekane hapa mbele kidogo. Sokoro Ragira timetigo senorange. Then Sokoro Murara kama uko karibu, tunakuomba ukuje hapa mbele ukaribishe, alafu tuendelee na kitu kingine. Asante Sokoro. Aba mintongo batebimbu yamure. Ono le na otubwato moichano asogo sirio mojokoro kurende Nyasaye naro. Bali batigaire lerengereria rorama mu mino momo eriberera mu mutiga kende yonse akobatebia korere gasi.
Kingana wana gwatang'ana igo mbuya mono. Asante Sokoro. Uncles from mother side. Uncles wa Ruben kutoka sorry. Asante kwa nafasi, kwa sababu ya kifo ya mjukuu. Wanda tente pore asenge njo yogo sirio mojokoro ulengo moke. Igo akoba chinkwana ngari cyari gukwana ndo gukwana chinkwana moko nganjere iga. Ngari tembo bwate problem ya abande yekera nabange twaru ko rusobo mwana oli Beatrice mbo basiko basiekera. Nganjere ndangeri pastor nerore Sokoro yo mwana igo twasabire nga gokore michinga chindore mienkeye. Igo twasabire nga gokore michinga chindore mienkeye. Asekere ringana Yesu ororekane na inda mabira aisane aselietera Kristo suru motoritu. Amen. Asante pastor. Nilikuwa kwa uncles from mother side, uncles wa Ruben kutoka side ya mom that side, uncles wa Ruben kutoka side ya mom, mahali mko tukuja hapa mahali mko tukuja hapa mbele haraka haraka tupigwe pipi. Tumwezi pia Isaka isoe. Njwango na inwe naona baswatu bali njumwezi tokonye chinza. Baswatu bali baito chikase ni chiria njumwezi bito golere limo. Njumwezi pia simoni. Esa makorore kana iga mwenzi pibuya. Toja kera baswati okwana koranjerie tariyo kasenge njo. Tumanyeti. Bakwane. Chinza. Okay. Bono tuone tokotia tokoreiga. Tete bali chianti cha Ruben. Sukamotu kama kwebichamo. Sukamotu. Abasubati kwanza. Basubati buna abasukiga. Bali bam chikamati cha Beatrice minute. Beatrice nayo choso ya mwa kuchibicha nabo. Ojire. Arau bali bakubwati babe chikaseni ya Beatrice. Akolere monde ya mwakolere. Mwakolere bakwani ya mwezi. Beatrice tigarau. Baswatu ba mwa Beatrice. Nabaro mo baigo. Margaret utigara awai. Abantu toisaranse. Aya. Aba tochira abana kwanza. Abana bali bakuru ba Beatrice njugocha. Abana baito. Jua. Mobeke gati yao. Alafu Moza ni timu ya elimu nyagocha gocha.
Mwakore sawa. Oyo mnalo sabire ole kasi na bwate ripoti yizi kasi ni jabia au kwanenga nelimu. Aba anti anabacha nabakwanira imbya mwere ngo bakirambe bona abanyakenyoro asoko cha senyencho yo mwana ominto rarire chikaze ni chi aruramba akara to moroberi on WhatsApp group banyora tegento keke in support yo kwa ni mwana yo minto gona ari kabating tanga sando cha bange mbancheti barabwe chibese naga chete kyara ni chabatumikete na alingange chibese chinchiana netu. I think they have supported the program mpaka to ikiri gaturanga ukora igombia mono na baiboira kera moko genda teya abana bayo morori batwale to moyo yu no moyo mia. Next time we strengthen the team, we grow up. Asante sana. Aba batigere mbamura mwabo Beatrice mwete ko skali mwa kwebija popo tigale na magre tuna more igo baba ke bije bona barago abana ba mwa Beatrice na bale ga bonsipi ngina rume abangina rume Ruben mwakode abande batige muratige lya bandalia ande tigani redi bageli ya musikano mu makuba kwani bwa irire bujaiga bya mana sengento yo bya banyasa korwa kero mwana wa Beatrice mtasirete kero tu alenge na mayanda manene kyagara Beatrice tekene ngeli buno rusiri abana basatambe bali baru chachi bamwabo mo chikocha mugako Beatrice bongina arisi netimu eri mwale komo ngale ngombo sinini omoke lakini nyasaye buna nyasaye umukonyere umuikire nande bana nabatubwata mali ga manene na Beatrice mintole ndiro mwana ya matuka mange ando njikocha abo tamu ari gajemba njikocha orura sama bokaye bose ibine bibirire tubwata lakini Beatrice atwari ali makweli twaya talire ntwana turo tina no barra tugweta manna gokonye otware chinguru abali bwatigeiru nabange. Asante N'abana bali ba Beatrice minto batigaire Beatrice barusiri atambe mwese wako mugano timo okoragera mino Beatrice minto karaire nsara araire mpaka kararwari tegetanda mokoragera igente kikero kigetugo twasabira maya manya mamo mina sabarusiri yani iyangeri avegete yarenge koroma ko ende kondo basomi mumo inyore. Asante abantu banyasaye nabakwanira imbiyamore imbiyamano lenda asinga nje yogocha moigwa igotoko bata imbiyamano musubati pole na abayigu bali batigaire lende pole egento twaliko basaba ngeri nga kimwatigaire bono mwatigaire kana mulende nyoko abana aba batigara babere gwa twabasabire muike nyoka ange egere ara abasukia amatuko nabalia amate naino kubasaba nabo moko bakonya mwaba bwatesi bana aba nabake umucyoro cyo tigaire umus Teganiko njigota ya umucyota bwatsi umugaka abo abantu ngakiki abeke twaragote abangu umucyota ari umugaka monginati gatere bweka ande nabamangana ara abasogotoka talimaya igo bamate kimurange ekanisa balisia twasabire mubayikange musubatirende naye pole na nabogo ika abantu baminange ndo kitoro kire nabange bakale nje nabeire ngocha lioka twisaransa nabayigwalia lero nagokire sana singe nje mwakira sobonge
no mupastori orenge gaige sabato tuarenge kanisa pia mono sana bono rende oyo nere ne oyo mwabo tata no tuarenge nere ama tukayonsi tokunya gocha nere tagukwana litugeringane pia mono abantu baminto abayiri amo n'abasani ekenekerero tugendete kurera oyo nkomuru gatatamoke oyo no mucho korone jono mwabo saburoni sokoro yaye igorende njenda abasabera maya abana bari bande mwatigaire maite this is a great rose aso mwana moke gutsira otiga enyombere igo nande nero mokogoti buya mono nakere buya mono abalisi bari twanyora abantu bekanisa abantu bekenyoro tiganya sanya ari kubasenia Margaret Beatrice naye twagusabira maya no murwairore akinya sae naro nakwagate nande nakubeke buya abamura bari babere mwatigaire twensi nechi ntakana abarugi baino barendo monginoyo esengenjo nabo ni nubono chinsagi chiatigaire mbuya mono tiganya sabaseni timbu atia mange tuatebire mbuya mono tumbo basi twarumoino mbuya mono inusaransa nchuko Beatrice ne kwa kuna bangi na uwe abari bagukwana gaki bari aba bagukwana ntete mbate bunererende aba nabangi na rume tata Biamono entwe oyo mbaba oyo intuna baba abana baita unatuacha iga ono mwana oyo iga no mwana oitu bono intu twarua utamba seita turujana basi ngina koro igaruete nka akagenda moeminga kimbia yabono mugambi ikono twarure twaja korero mwana oyo iga narori no mwana mokepi mwana musini sana na gukukunguka koye monene na norori na moke ono intu twatire se yoreke iga ekegi tigango tusabe mutungi tata nyasaye twachira asubusi bwabo na tureiga no tumanyete kero yomo ase twarua no tumanyete paka kero twatunge twe paka twekire miake no manyete ngentu nabanyabibe bukumia sense yeiga twasabiro twabere bibitu mwana oyo igo mojo kororarire twamanyire ngano manyete bunararete ngino tigaire nabamwabo ne amateyeiga twabaretira asubusi bwao uwanja kwao kore kumusangerikano yo gendere biya twasabira asiri tari ya Kristo mutori bono inje onatene nje ngor kwelija nje ngor kwelija ne omo Beatrice njo monene nanje natagote abaiga umwana uri umintu Beatrice ndagusaba oremereri asaya abeire imanyite mwanju wegera achite nabo gwakumiti no mwana wegera achite nabo gukumia lakini tete gotebia oremererie usabe nyasaye nare kubatebiga nandi gentekemo ekenyureke n'abantu muri abaya ndate kubairaneria abantu gitabara ababira atatu iga mugambi obedi ndate gote ngambuya mono asa mangana ari twakwana nje naye urioro amotebi abantu bande mbali bakorugwa bamura bali bapoda na aroja na chitanga banyora bakakwara yara maya na inunta tukubate imbuya mono abantu bande mbara baswati bari muchiyo bari batatu choice ya saro sabera nonde ekero mwana uri mitaru ari tuno mwana wae bari nyomba na ubare kumurenda barenda umwana barenda na Beatrice moroje mbanga abantu bengenjo na inunta tukubate ngambuya mono ekera abayibuli bumuchiyo bakweta batigeta abantu ubaro babwato obwanjani obu nane ngo bataina ki mogende no bwanjani oria mogakoria batigereta Joana no mongi no oria onyanda aliaro nimanyete mugambi obedi
na binde bibiro utaweka laini igore ndi ngubatebia bamwacha ikibanda nikenyori kigima akero muchandura ora atoka mwabituri ciaria aba tutaracho abantu bari bekenyoreke morekebishe tutaracha gocha morekebishe igege ntongero kana ate morekebishe omwana uruminta nyoro morembe na abana baye nduigwana ina abantu bekenyoreke gaki tutaracho ntuwe korubo basiaria umwana uri minto na rwarite ngakite bobe sana bande babire na mwana wae tuacha tukasabanya saka mukonya akabwena lakini ngo batebiga aso moyo wanja ayo suno mulisi ole usabega amasabo amanene muchando lioro okoreki oere biturisi asikwe nekende kiagero okoreki gesikwe ari kujimata somo chandora ari mumanyete somo nura asikati matali tafadhali asalia agenda aligeriwe mwamina ndebi na korebo tutaracho hiyo kitu itengenezwe buya mono tiato batebiga to ekero yomo to ruambara goba ndoko ruaba tuko tiato gane no moroberi ikaro na oyo atenenere ke bindi eke muamasikani ekina ginta gete yoka inje bona gokwanga onko na chema sini ekina gyoka na atigairi tutagende tigo ndoko end program. Asante pastor. Na asante kwa wale wote ambao wametoka huko mbali basi kufika hapa siku ya leo. Sasa tuendelee na uncles na aunties wa hapa nyumbani. Chiango chaitonga aga ni chianti tocha twensi gaki sauri ye chinsa toche bwango toche nga chisa chiaskiri. Yani bwomboge ngima chiango ni chianti mwenzi pi ndoche nga murate nina nkumetinga na kiyaba nandi na bomba rocha abo lakini bono ndoche nga koika yaba ile shida mwenyoro mu muri akuru kuna karembo bono nabo katorembesha matanga ya lakini bono ndoche nga twarosire njitorembesha bwango chianti chairo ngai mwachia ndochali na ndora imuka abantu bali bichi bichanga ibachia njumotorembesha anti nabuganti na chwa kwe bichana barabu twanya kuligereria ri antipitris njwa kwe bichana barabu bono linde saulie chinsa twa kuno ene ye moiga to chianti mbwata nechi nyingi ndocha bono nchikali gota chionsi. Wale watu kutoka Nairobi nasema hawa ni aunts na uncles wa hapa nyumbani. Hawa ndo mama zetu na baba zetu. Ndo wametufikisha mahali tumefika saa hii. Anti olive ange wananti olia ndago chi olio monene bono. Nga yari go sinari. Ngai mora no kware nganga biamo na soko ngali waga nje nkuru kwali simura ninjo museko sakalio monene ali simura ninjo museko sakalio monene niso na kona ninjo ana tigatoire bidanga ile sawa tata nyasaye nande toka ndo ko nimbe mana singi chuyo abona mabira aho tata kere meru yege ndrete na batukunyara witiga asole yo mto Petrus no maite na abana tata nyasaye nayo mareme bana bensi twitigira asoro gandrete gutangana wiko murubiri yore biya twasabira gwitira asili etali ya Yesu yo mutoli. Asanti I want to be brief go. Next group, my cousins bono mwenzi pi takete mwicho le mutwa. My cousins asore gaki inu in fact mocha moko minyoka. My cousins very fast mo babu na mama bacha ngora kidogo.
chikaze nigakinga imwachia motagete mbuga libya kengere mutwa. Cousins, please, mahali muko tukuje haraka haraka. Twenzi pi na bano moke borore cousin ndate ko barra mutwa. Dochenga ba na botwa baba ke gadat. Na abana butindugu naba isike bamwe abo karembo nabo barabalimbo buna renge. Sasa naona fanya ni wengi, si hata sijui wengine wako wapi. In fact we are many, so labda wengine ebiche ne chisa nena kibaba bange kango bekachira ini bere so ruisi elie ne bado these are our cousins, as cousins to Ruben. We are a big family. Ninche bano tiganga kwe ya morinda. Moga torembesha bano mwambeshire. Ono nale kwa naranga ngare gender equality nge mumro yo muno mwese ko yo mabakwa nechitageka. In fact yetageke yemo. Sawa yechinsa. Kwa majina naitwa Job Onganga Moranga. Na mimi ni cousin mwenye cousin ya mwenye amekufa. Anaitwa Ruben. Ukimwangalia pale kwenye melala mtoto mdogo sana. Nilikuwa huku juzi. Na nika travel. Hata sikumaliza hata wiki 2 ama wiki 3 shapigiwa simu eti kazi yangu amekufa. Kuna yule mmoja ameongea hapa, ameongea mambo mzuri sana. Ofisi nataka tuchukulie serious. Hapa kwetu kuna shida. Kuna shida kubwa sana. Hatuwezi kuwa tunatoka huko kwenye tunatoka tunakuja tu kuzika watu wengine. Hadi wengine wanaogopa kukaa huko. So what I would like to tell you is this. Can we kindly stop what we are doing to ourselves? Juu unaona sisi tunaishi. Juzi ilikuwa ni Anton. Sasa ni Ruben. Ndio kwenye naenda after 2 months napigwa mwingine amekufa. So tafadhali isifike mahali sisi watu tunaogopa Mungu na tunaheshimu Mungu. Isifike mahali tuweke Biblia chini. Tafadhali. Asanti cousin. No maana gatebanga tumeogopa nyumbani sana. You see most of us tunakaa nje, lakini each time tukikuja nyumbani tunakuja kwa shida. So kuja hapa nyi wote na mkitoka mkituombea. Mtuombee at least hii family change, kwa sababu vijana wadogo sana wana Sasa cousin Rose, ayu na yupo ni mmoja. Na wasalimu wote amchambo. Mkituona hivi kusema ukweli hatuna raha, tuna huzuni. 2023 tulimpoteza ndugu yangu mdogo. And this is 2025. It's only almost 2 years down the line we have lost another young soul. Sawa. To na baba no to karansa msaidie. Msaidie.
Ebu tukaribishe abaigwa bane, that is my nephews and my niece nganyimora. Abaigwa baito asemore ga kiveta abana mutu aba kwebiche yemo yoke speedy. Abaigwa ngai mwachia. Messi, Brandon ngai bano bachia. Inju papa ngai bachi. Abaigwa intuto gwa kwebicha yo kabono ndo chenganto lucha gukwana. Abaigwa barete. Rusie gotie yua kwebicha naliora aberende murembo na rembo. Harakisha toto. Harakisha. Wewe, harakisha. Tuharakishe jamani, time inaenda. Wakwebicha yo kaba ba mam. Naki wakwebicha na bana. Harakisha. Twachira bone grupu yo mweli asitogukorera bono rindi grupu yo mweli nere tugukwanira abasani. Harakisha kidogo. Abasani asitori abasani koru I don't know friends from kwa Mwarire siji Kawauni kutoka huko Ukambani. Friends from Kawauni, please friends from Kawauni mahali muko tukuje hapa haraka sana tupigwe picha moja tutoke. Friends from Kawauni, alafu followed by Riangavi Polytechnic ase Rubenia Somete. Then lastly Boda Boda. Friends from Kawauni ngai mwagenda. Where are they? Please very fast. I know you are very much energetic. So tukuje haraka. So wapige picha moja alafu nyinyi mna salute kwa sababu ya time. Mna salute. So Riangavi Polytechnic please mahali muko panga line hapa. Hapo ndo Ruben alisoma. Riangavi Polytechnic please pia nyinyi kuja mpigwe picha na mam. Tukiendelea. Riangavi Polytechnic gakiye ngaibacha. Riangavi Polytechnic Murange. Kwara na bwaba ibachire. Then Boda Boda nabako tokorera gaiga asimurange gakina inumuka bwango sinza chiyo morandi chiachire. Boda Boda please buna babako koraiga gete ko bararaga iga tokore sinza chiyo morandi chiachire. Please let's arrange ourselves here tupigwe picha alafu mam nande pora sokorosa nande tenangu akweyemo. Tuharakishe kidogo jamani, wakati imeenda sana. Na bado nasidi kuambia asante kwa kukuja. Asante kwa kukuja kutufariji kidogo. Sawa. Siangira jinga kie chiko bakwania au monsi mwachira asengenjo ya Rubeni koirabole. Riangavi Polytechnic. Umuraibu mwega ateba ngase Rubeni are gosoma. Rubeni igasira oro mwanafunzi Riangavi Vocational Training Center. Umwana uyo chinkwana nchi yora kiti yankwana yenteke makora. Enache to muno mo chairman we board bwango iga. Umwana uyo no mwana ndo musani oyo rai mukiango yako bako igoro. Ebanga Rubeni anga project ya gandenga chairman ase a department ya itonto tagete a toolbox na nento tagete engine akere na muligere lina motegerera inkara no mwana tagete gosoma akere na achete nyomba ali ya kapole ina tebeti bali bale ngonge engine ye yu asabete ne toolbox na nyegolire noire abana basani ba Rubeni balia mugane tikosoma tambo kali Riangavi na liyo muratumie chimashini echo Rubeni asabete ito wakorogo saba oyongere irie basheye timajikiangereria nere deputy ya Polytechnic abali mukyo bako igoro
Orio korde gochiaria nere ogosomia konyora maremu. Nyango. Alimu. Bona egento ndeto koratiga. Ndorgo kwana tiga madamu akoro gosaba. Na abagambi mbaramba manyete ngokwana tole nabo. Tangasira abana bache se skuru. Kind and everlasting Father, who art in heaven, we come unto you this time. We thank you for the gift of life and for enabling us to be here at this particular time, Lord. Father, as we come to send off my student with the fellow students, Father, and the teachers, I pray that, Lord, let this program go on as you planned it. This is my humble prayer, believing and trusting your holy name. Madam nangerelie basha ati mo tutachi kubuganga na endo mugali mwanye umochia manyanye beko muko abana bambasa angere na balumba abo chiri wibere na 500 na chiechi to bago tanga to umungi naga. Asanti sana Riangavi vocational training. No more obelione no areire gabu. So let me hand it back to Pastor. Introduce your family. Asanti. Esi minera omwanyene andigi anye igore bieka. Esi miye ya weransa. No musamari umuya orente simie. Yokoranje simia onya yasire na era. Wono tieto ende kera kwaya ekwaya kera ngayere arabu keronge nyebuati wono tuatire program ende ekero boda togonya kwanya chiamania sare erinda ntebinga nare ready ekera gonya gocha konga ready kera ngayere jaso wango aiga kero toko eni omwana oyo ito anchirana otumokire ayesaba ayanda mange omochi omong'ina nare n'abana bamwabo ikaranza bakonye ebirengererio ekero batumokire bono korwa ase obororo obo na obororo omayete barime no batebi mang'ana aya mbakonyaiwa aya bagocha konyaiwa ekero riri gwachira omanyene gwaikaransire nabarabwo enka nario orabako
kuyali gani boda boda injuangu. Njua so wangu kakumuranya. Na kerongo kanyako weka ngo watera kuinu mata. Kerongo. Muna boda boda bakuruwa iga na ini malenta so watera ukoko. Tiga tokwana ni asomo nene buya mole nataka boda boda mwayere bwango kegara ngorora na etutete chinsa chitomnyogeti asenge njo nataka mubekering siga egara abantu babarorega abuna no mura tira igotira bwa bambuya suka uchirugoropi tia goitinyana suka uchia egara no nane kamera ke bugata yanyona ki ne komoregete uko sawa. Noche na bono mwabeire asenge njo yechinsa ntobwati oyo gokwana nigakora kwefanisinya usinya mwamu nigara mochema ni weste cherige nagaiga abange bamaite nekira mbauti bondi kwanda mange nigonaga nigatia itoga iga nyuma turagenda kiri yosi nabonaga ni abantu abamintoga tumanya nerieta asenge njo nabona nyono muntu ndire tumanyeti kiara munige pindi kire kiara maina kina ai kore gabu kwa maina kinya gete nwara te gwanje na boigo iga kiara yasa utokonyi tuikirega nabonaga ni kiro monta ara ikwanere rieta ria gwikaiga asomo go gwanja chite mwiga chuka woje rieta rio go kwana nabakwanirio musangererekano wensi rogoro na mate mbia more asa marieta ngoro kwa Pastor Naomi Nyamwamu Moses niwe yamono aje tigamba kwani mbia mole mwasi Maria tangira addition serio bairire msagia yamono abo kwani mbia mole mwasi asa maleta kurugoro pa diabuga kerera nabakwaniri bali mare kibanda mate na roro bwakire buye amaliete ngoro kuchia msimbaka getuka inkere ke umbua alia lakini naonde stage ya yeligena boda boda na abake ile kenyoro ne family pole asogo sirio mwana tu amanyine nera ase chinga kichinkera kichinga kichingia na abake ile ngambo ya mono asogo tumusangire kanwe ile tarioka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Maranga. abakwani mbia mole Marieta Steven Otundo na abakwanire mwensi rieta ria Nyasaye ng'ambia more ase stage yaito yerigena nabo tobwata amayenda manene ekiagera twasiririe omusani oyo gokwana gakoruku Laban oyo nyarikiare seito nyakwana enche na abakwanire mbia more ase rieta ria Yesu oyo gokwana akoroku Nyambati lakini elibanda bete no moikoyo rigena stage na abakwani mbia more mwensi Samaritan Justin Kengo rigena stage tigamba kwani mbia ra mwensi Marieta ane ngoro ku France ochego riringo ria stage ali bakonduka imo na abakwani mbia more mwensi Eric Kevin ria stage bako nikia matanga ndoje na sengenjo obe musieito yatenelira bono rende kisengenjo babwate kugana babangete igo asengenjo gwakanire yatotigere igo asomo bugwanja bono sengenjo nabo bakoyumurunga tigweti bono whatever bagaendelea continue abakwanire mbia mole mwasi asa Marieta Dominic Milewe stage digen na abakwanire mbia mole mwensi asa Marieta ankoro kodio konseri stage yerigena nanje tigamba kwana ase rieta ria Yesu mwensi mbia mole asa Marieta Justus moga ke stage digen asa Marieta ndio kinyabera oyo sirete ne kazi ne yani stage yerigena na abakwanire mbia mole mwensi Stephen Wikeri rigena stage kwani mwenzi mbia mole asa Marieta nena kunyanga
ligene stage. Nenjengo bakwani were. Wilfred Nyamora. Wilfred Omesa Kesinga. Abakwani limbo ya more. Clinton Moses Kilugesere. Anyina abakwani limbo ya more. Titus Maka Kugesere. Samuel Onjali. Abakwani limbo ya more. Kevin Nyaliki Konyakwana. Asimbe amor. Kukerea. Stage yerigen. Biamore mwezi. Samaria tangor kuchibi machuka anonka stage na liga. Nyakunyira naye next. Na nje Julius Yombiro oibo yunge elingoliera nyabisa galigena nyakonyira banyu banyali tindiko enganyire. Na nje tigamba kwana bwairire bya naende. Asa Marieta neba niskebaso ngotoka nyaguta amone ligena. Biamono. Nyasaye nomiya amatukonzi na inja Samarieta ngoro kwa Vincent ilieta lina nande ngora rukonde kebangi ya soda Josphat Nyambati Kurugesere nanjeronde stage yirigana Nabakwanira n'echembu yamure Dennis Mugaka stage yiriga Anje gamba kwane Serieta lya Yesu na mbwaire bya Nemrod Mugaka stage yiriga Nanje nabakwani mbya muri Elieta no Dominica yega lakini elimanyire no nzuzu Suna kiekyo. Biamono thanks. Wono immediately senga yochinsa madam tuweke bunga kamo kurwa buto sabe. Ukobeko gotera ukobeka raifu. Tiga tusabe tata Serieta ya Yesu Kristo nakubakire nagotogiri nakwire neringambi ya mono monene asenge nchu wakorira mayakurwe mambi Nyasaye twagasoya taso musangerereka yo mwana oyo igo minto tata wi miganda gwatene nire nsema yaito bono gotogo chiko gweke bunga geke Nyasaye gekorwa sore na sabiro ike omanene okore una kore ngano kogani kwa okore irari bagari neno tara singoro cheito maneno no tokonyo tonjore na intu tomanye ngari tukerimo na intu ntorare Nyasaye kwancha kwa tiago kore ke bono goika kare na kare Serieta ya Yesu Kristo na sabire na kwegena tiga tuigora se chibuku cheita se getabu kia omorandia kianda isano morandi kianda isano morandia kianda isano nige goteba iga abare moyo mbamanyete nga mbakwe korenda abakure tiba maitige ntukende amanene Yesu abakwe bari ntutore moyo ayamona nje ntomanyete ngari tukeri mona intuntorare lakini bari bakure buno mwana oli oraire mataria kenenge yamanyete haleluya bono ninkikiarenge togokora nchamo naye tochenchi Yesu abakwe tochenchi elindekero tokorara na intutorare toramona Nyasaye haleluya totore emesigo nere tobogoreti eya tori toereire totanyare korine gari ya Yesu toramone mesige yo haleluya totore mesigo tiga manena abaseseni Baba kwa jina la Yesu Kristo bariki neno lako Bwana baba yangu ukafanya mapenzi yako ukatawala kurani nanya kunyira mboro tobwata abaminto abatwachira asengenjo eri omwana oyo minto no mokari rende twarabeire na barabwa igaligena inchendo amasemi aba moigwete ligena tebwati mangana na stage chinde abo barabaigweri nande mwaro nyo nkurwa twachiete bosongo otwabwate eserikali enkongu twate gitomora na bandi baminyoka twachite taratibu buyego paka twaika kagaiga twaikio omwana oyo minto ase omorembe na rero nkomwani tore na bero gukumisana omwana omoke kurara tenga bune bono raira arare abantu batenga gochonyo tonyari tigatumoke lakini rendo omwana oyo nabo tokumetie ono omwana ore ngangata gutigere gesaku tabwate gesaku gakire tosabe nga mama omwabare mereku tabwate gesaku gakire tosabe nga mama omwabare mererie arende bari bande ba egera babegesaku mbuyamono gakiti nabwatande mbuyamono chemano mbuyamono asengencho yechinsa moigwete muno mugako ya kwane buya no mwana itorenge gari twasigete sana nabande twango mutuma oigwera akini onyore gwa gutunyura igone no twacha kurira une kiombe ekemo kitokobera ari kiagera goikatubwatira na sandonsi na into gobatebiga andonsi kiombe ni kiamana kiagera obugimo botomenyete goikatoika namo tari boigo
na gototagete toswamo ondo igwete iga ntubwati mang'ana pigipigi aiko igwete korwa nonsi nabo komanya na intu toswamo igore ne mbona nego twachaga iga asokoremia oyo miturubeni na kwa family pore aseng'enche keboke kekera kino kiruru nturi gukwana mange media tirini gonkorangeria amo secretary ito iga tugukore chinga kiechi iga turwe pasa ito gocha se family ya Rubeni egere na ito enda uchiari to kwe pindi kende mo wanja boigo na mura bona kini je bwe kandrene ninde ne faisi ya nega iga na bakwimo kyo koboko igoro kiana kwana kare nero uyu aya sati chama ne aseri baka inje ndakwa ne teli eta se group ere yakwa ne tengoro ku Felix Ongud kurugesere ono oyo minto rarire na ma itubuna to akorire bindo na ere no yo mobo urakorera abandi ona ali are gukorera abandi na inturende goikatomokorera bono mba brief wakerende kurwa kararete mirobire yega ntwaje tugakora ne family gatotebia ntwa maete mwana itongo andi arenge pigipigi na ande ne register stage yerigen twabaire okoboko ni chinga kichingororo mumurubireri goikira muna mwaro chibigete iga ntwa twaro gusangireria aria abaminto tigamba taingambia muna soko bwatera na mwatusira akora twari gutigari mtu tweke nambe yegera mukurigeri nenke njare okora kindi kini wetera smole abali baminto bapararia na itungu etatole na togenda kujimasimba wapi gukwanya olira ngolieri gokumanya ng'eyi ne kawaida ono rende ntwanya olete bitoki bike bigatusira tokamonyorere sanduki nandu gwetanie sanduki eria ntwakorete mirobiri ende ya gatigati yabu na komorete ine gasiare ya boda boda na kimoro chemba isa ine mero bakorete gusemba terret yo mwanjira rimere ya boda boda mbiere na boto gote maigo lakini ngweterera ndo kubwatera na twins bono une kawaida ya itere twari wa kogani no nyumungi na bwate riyanda rinene asuke gochaiga to akwibicha na rine na intu to gochitwara ariga twinyura mungi na karibwa akefona ong'ang'a nto bamanyete more group ya ito nchugose asenze ngejechisa nabona gani unabachi bakabera stage nabotwagani na kero mamu abakwegwa enini epasa egere nera anyakurira kiagere ganga itu kero yanya kunyanikana na Ruben nabwato musubati mumaite na tokogenda mumaite bo itangane ngombe tware totokoreki tusiba bona tukarona yaya bona tukorta ebi mungino na yaya pore nere singicho mwana oyo minto tukwe pasa egakogera naye mambio kore nere gatua moire asomo ebuwanja buyamono yasaba seni buyamono mwemisio so wateremereri abotore igo asante sana sati atse asomo ebuwanja buyamono boda boda mo kwanda alibono mwikanye ekogera tuti keke biamono ekwaya kerongo
hatuna makao, twatakiwa tuhame. Mji unakuja, Yerusalemu mpya. Hatuna makao, twatakiwa tuhame. Mji unakuja, Yerusalemu mpya. Vita vifoja, vyote vitakomeshwa, tutapaa kote bila milele. Vita vifoja, vyote vitakomeshwa, tutapaa kote bila milele. Japo shida nyingi, tuwe wavumilivu. Siku ya Bwana yaja, tupate pumziko. Japo shida nyingi, tuwe wavumilivu. Siku ya Bwana yaja, tupate pumziko. Vita vifoja, vyote vitakomeshwa, tutapaa kote bila milele. Vita vifoja, vyote vitakomeshwa, tutapaa kote bila milele. Sio mbali sana, tutamwona Bwana. Kwa shangwe tutapaa kumlaki juu. Sio mbali sana, tutamwona Bwana. Kwa shangwe tutapaa kumlaki juu. Vita vifoja, vyote vitakomeshwa, tutapaa kote bila milele. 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 Amina. Bono welfare ya ibeno enya enya welfare muna abaokora iga nyamanengo kanyakore ntango batera koino mutwa nyamanengo chibuobi nyamanengo karatiga chibuobi mabeti yare kero ibenego kora welfare aba ibeno ngai maenda rene wa ibeno injo muna basaye gusango moda janga chacha
Ibenenya members ngaibanda gochi na bange twarenge. Onyetora sama babantu baminto God is good and all the time. Kiombekere mtu egege kor kuibenenya. Kibwata abasai from across the world yebeno. Eyo minto Frank mabeyanero gochobe treasure yitora kintaiya. Oyo gukwana kor kujara diorare nkankereraga inde interim chairman yabasai aba. Ntubona se enkeye oyo minto Dickson ngayare. Please come over. Dickson oyo nwara se kiombeke geito. And one store konyora gose oyo moita konyora makongu naya. We always stand in ere. So bona kero to kuligirira our files. Oyo minto Dickson is very an active member. Yeah, contributing, and that's why twachitebune group vokasangereria kusangereria kwabo vokaleta ibasha nere mbwatangwa muyo minto Dickson ibasha yebwate 16,000. Ono Dickson now might think akioko and gokora mwana with your family members. Igobona somo na Beatrice, we say sorry nyasaye naro ande no turamo asinga kiyo gukendo nabo twarenga bengego bia mono bona twa kwibicha. Omolisi nale korwa gesusu olesemo mutago jirane gisemo kiriye mwensi moimanyete gisemo kiri njwango erendo molisi asabe koyo Beatrice bara ne gisemo kinde kyamu abo mbaro semo kyamu abo Erebieka tigabona tusabira Binyamona siribaga nchenesemo balitwacha komogaki gororoka ngomororekane no chinsa chaerire ma pastor dibagene dia pastor inchugo cha mwakwe bicha nechisemo chiane aliandonsi ese chifamily chiabo sibale na babande bagocha no mongi no lima okoro ncho chisemo chisirete lakini bali bako wakilisa nchuna inumororekane no mongi no lima okoro nchugocha mongi goja nera nyore libaga tio kwane kera bakole abamuna bakora pega ekoye naire mwabegire ndekere dia okay sawa arabu nyamanengo mobwate maega bano ekere kwaye gokore tiga tukore gusaba Bia mana salibaga konyole twaetigwe free mwana mbia mana sengenjo kwa inyora kiara tanga twatene tase chisokoro chiatenenerete lakini bono yanyalikanire bono gakitigange abana bane pole mwana Idris koro asengenjo yogosireru omwana koromoke na ndolenge bwengenjo
kweli ntoli kunya rusi makoso kweli gache ale tatebete ngugo kugo sengura atigale nande ngenere tokale kunya gokwana ngomonto gakule orogiru yani gosama kweli aliende ni no morogi olengo ose no gosaleka kwa bete kwa mwanya bantu ama kweli agacha sengenjo ye bone gento toko gera togo kwa togatebi ngo kuna mokwe moirane aserira ba bono nabo tukwe abande tobwenete kwegena naki ama kweli nigachete asengenjo yo gosali kwa mwanya bantu bono twensiga no toligerereti tigante bya abana bali baleme bachukuru no mwana bi Christianeme ikiagera kesa cheta naba amakweli ara amanyolire akanyora ngina byara tayo akanyora ise byara tayo akanyora umusacha oye tayo umwana era tari kogenda na yine kawaida ya makweli byamona sengencho lende yeli bageliga umwana oyo nega gusaba nanje ngora saba amanye gusaba tusabe omachani Nyasaye yoro motongi twakoira nerimbu yamana sengenje ubuya bwao tata watokonyire obwaro bwatoretire korutu amenyera sobo ikobwense no bwanchani obonene bokoru asole nabo togo gotogie kiagera kwa bwenere asama imaito tali tole abaya entuto tararara nekero tuanjete iganga otuanjerete neria ngato intorare koru asobo ikobwense torosia magima itabwenere nonye ntwarara tuchikonyora egitaria sobugima bogocha twaseme iria asole onsi abwenere asole aserietera Kristo motorio ito tusabe tato miya nando mochenu biya mona tata sengencho bwanchani otote botambe ntolia baya twagarire twikira street kolia rero na sengencho bwato bwanchani gocha story nanto otoete libaga egere toitigo chasole Nyasaye rara mokoyone Beatrice yo siririo omwana Nyasaye no mwana orengo moke na no moroche munabeire okwirwanirira osoira asabara abanene lakini okorira yara maya gocha sole Nyasaye abana bamwaba batigaira amana mama omwabo Nyasaye twabarentire gocha sole obwanchani obone boikaransa ase nyombeli abana bali batigara bamure babere Nyasaye barore mama omwabo munoyo bakiniri chinga kiechiga nandi bamoikange ekiagera taigweti bya naro omurwaire ase omubere oye tato omuyenke yonsi twanyerentire gocha sole bya muna sengenchi emeroberi achagete mambia goikera chinse echiga Nyasaye ogendete gototangana na gotora asi byonsi bya muna sengencho ya bonsi abaikeranira iga nandi chigo chigoika chinga kitoko gende Nyasaye boni gatwetigira asole twensi amo gotwasabire nsoborendi bwao no mwana Yesu Kristo motorio ito ekwaya pale karibu na mialuni ya Mamre, Ibrahimu kaketi wakati wa hari, pale pale kainua macho yake, katazama mibaraka ya wageni kwake, akakimbia mbio kuwalaki wageni kwenye hema yake. Kama nimeona fadhili machoni pako, naomba usinipite. Pale karibu na mialuni ya Mamre, Ibrahimu kaketi wakati wa hari, pale pale kainua macho yake, katazama mibaraka ya wageni kwake, akakimbia mbio kuwalaki wageni kwenye hema yake. Kama nimeona fadhili machoni pako, naomba usinipite. Karibu na mialuni ya Mamre, Bwana anatangaza ujumbe wa baraka kwa Ibrahimu. Sara kupata mwana ulitangaziwa pale.
agano na Muumba wako, ahadi zake ni za milele. Karibu kwenye mialoni ya mamlaka, karibu pokea ujumbe wako. Karibu na mialoni ya mamlaka, Bwana anatangaza ujumbe wa baraka kwa Ibrahimu. Sara kupata mwana ulitangaziwa pale. Fanya agano na Muumba wako, ahadi zake ni za milele. Karibu kwenye mialoni ya mamlaka, karibu pokea ujumbe wako. Ibrahimu akaenda mbio hemani, katayarisha mikate kwa wageni. Wakamuuliza yu wapi mkeo, akajibu Sara yumo hemani. Akapata ujumbe atapata mwana, fadhili zake ni za milele. Hakuna jambo lolote litakalomshinda, Bwana Mungu anaweza yote. Ibrahimu akaenda mbio hemani, katayarisha mikate kwa wageni. Wakamuuliza yu wapi mkeo, akajibu Sara yumo hemani. Akapata ujumbe atapata mwana, fadhili zake ni za milele. Hakuna jambo lolote litakalomshinda, Bwana Mungu anaweza yote. Karibu na mialoni ya mamlaka, Bwana anatangaza ujumbe wa baraka kwa Ibrahimu. Sara kupata mwana ulitangaziwa pale. Fanya agano na Muumba wako, ahadi zake ni za milele. Karibu kwenye mialoni ya mamlaka, karibu pokea ujumbe wako. Karibu na mialoni ya mamlaka, Bwana anatangaza ujumbe wa baraka kwa Ibrahimu. Sara kupata mwana ulitangaziwa pale. Fanya agano na Muumba wako, ahadi zake ni za milele. Karibu kwenye mialoni ya mamlaka, karibu pokea ujumbe wako. Karibu na mialoni ya mamlaka, Bwana anatangaza ujumbe wa baraka kwa Ibrahimu. Sara kupata mwana ulitangaziwa pale. Fanya agano na Muumba wako, ahadi zake ni za milele. Karibu kwenye mialoni ya mamlaka, karibu pokea ujumbe wako. Karibu na mialoni ya mamlaka, Bwana anatangaza ujumbe wa baraka kwa Ibrahimu. Sara kupata mwana ulitangaziwa pale. Fanya agano na Muumba wako, ahadi zake ni za milele. Karibu kwenye mialoni ya mamlaka, karibu pokea ujumbe wako.
gete Chingaki chirekero Warenga ekuraniwa Chingaki chirekero Warenga ekuraniwa Omonene na batene Karwa senge timpamaneti Nigo mware gokurerwa Korende mojaya Omonene na batene Karwa senge timpamaneti Nigo mware gokurerwa Korende mojaya Omonene na batene Karwa senge timpamaneti Nigo mware gokurerwa Korende mojaya Omonene na batene Karwa senge timpamaneti Nigo mware gokurerwa Korende mojaya Omonene na batene Karwa senge timpamaneti Nigo mware gokurerwa Korende mojaya Omonene na batene Karwa senge timpamaneti Nigo mware gokurerwa Korende mojaya Bono twaikire ekipindi kia abana Isaka. Umwana Nancy, msichana mkubwa wa Isaka, mwana manene, asimame hapa mbele. Wale wageni wote wamekuja kwa niaba ya huyu familia kutoka mahali ameolewa, familia, marafiki zake, kila mmoja. Basi tufanye haraka kidogo. Wale marafiki yetu, familia kutoka Ukambani, tafadhali. Wale wanafanya kazi pamoja na huyu mahali yako, marafiki, mwana yo minto tabwati basaninka ngakimwamo beka iga abantu barogorobo kabaligereri nere bie kabaja numwango ja momente chinguru basi mama na baba wako waja tuwapatie waja nipatie mama aongee alafu mmoja wao aombe. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa kweli Mungu ni mwema, kwa maana anafanya vile yeye anataka. Wewe ukienda kwa samba, unaenda kuchukua kila unataka kwa samba, na Mungu anafanya hivyo. Na sisi tuyasema kama Mungu anafanya mbaya. Mungu ana mpango, na ana mpango mzuri kwa hiyo mtoto hiyo nilikuwa nakaa naye, na alikuwa mtoto mzuri. Nilishangaa nikiambiwa ati ameaga, lakini nikasema Mungu
anapenda hiyo na anatenda mema. Na mimi nikasema asante. Kwa maana kila mtu ataenda. Hakuna mtu atakaa hapa kama mawe. Kila mtu apigilie ataenda. Na kila mtu apigilie ataongoja kipo yake. Na wewe unaongojaji? Unabuata kanisa. Unabuata Mungu. Kwa maana Mungu ni yeye pekee. Hakuna mwingine, ni Mungu tu. Nimesema hivyo ni sana kwa kupewa hiyo kusema. Tuamini na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa yale yote ambayo umetutendea Bwana. Bwana, wewe ndio umeandaa mkutano wa leo Baba. Tunaombea roho ya Nyangutu mahali iko, Mungu uende ukamchukue na ukamweke mahali pema peponi. Baba, tunashukuru wa kila mmoja aliyefika hapa kuleta faraja zake Bwana. Enda ukatende kila mmoja vyema, wakienda kurudi kwenye wametoka ukawabariki. Tunaomba na kuamini. Caroline. Karo. Wale nimekuja kwa niaba ya Karo. Wasasi, marafiki, wale wanakuwa pamoja nao wote. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Oliver Oundo kutoka Busia. Mimi ni mume wa Karo. Na ningependa kusema kwamba msione tuko wachache, wazazi wako na sisi tumetumwa. Na siku moja mtawaona. Asanteni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nikiwa hapa, majina naitwa Collins Omondi Odongo. Simesikia hiyo jina? Lazima niseme kwenye nimetoka. Natoka kule Siaya. Oliver hapa ni rafiki yangu na pamoja na ambaye amelala. Tulifanya naye kazi kwa muda mfupi. Kile naweza sema ni pole kwa familia na Mungu azidi kuwatia nguvu na watie moyo. Tunaweza tukaamini tukaomba. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Asante kwa nafasi hii mfalme ambayo Bwana umetuandalia, mfalme wa ajabu, kukutana mahali hapa Bwana. Hatukujua mfalme Bwana tunaweza kukutana bali Bwana ni kwa mipango yako, mfalme wa ajabu. Naombea familia hii mfalme, kazidi kuwatia amani, kazidi kuwatia nguvu mfalme. Maana mpaji wa amani ni wewe, maana mpaji wa nguvu ni wewe mfalme. Tunaomba hiyo nafasi Bwana iliyoachwa mfalme na ndugu yetu Nyangutu, mfalme wa ajabu, ukaweze kuiziba mfalme. Wewe una njia zako Bwana ya kufanya hilo. Asante mfalme kwa kila marafiki, kwa kila upendo mfalme ambao umedhihirika mfalme mahali hapa. Zidi kuongeza upendo, zidi kuongeza umoja katika familia hii. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Karen. Wale wamekuja kwa niaba ya Karen, marafiki, Mauricia Samuel Chwea, Josabira abana. Tiamba kwa ningambia muri naende.
imwe boringa na kitu atene na senye ncho ya muswati o minto Karen oyo ngina biara ni gasirete na kiagerete mbachetia twarate tumusire iko mo kumyanga na kitu acha todeka sama sawa Mwachani tata tuachira so sibwao asenye ncho yokorara koyo minto Ruben family yabo bakiri wesaiga yo minto Karen rentira basani baye bamwe abo bakire barentire okolemia konna simamo mwabo twensi au tuachiraiga togende gukorigeria Yesu gwakweta somusalaba sokwegene bechande Yesu no bakumugwito twagotigire family ya Petrus twamubekira so kwa korancho mokonya moremi na boigo urinde nabairi bakire nabamita se binyore byese byonsi nabone lingana lya orira ruri tokonye tusukango chasore muri okogende Yesu mukerigo igoro igobonene biyamono senyura soburochi bwao omonene otwegenire kwa iguru gusabo koyo gwetera samabira Yesu ero musuri eto amen. Addiction ni familia yake. Na wale wamekuja kwa niaba ya addiction, marafiki, wale wote wamekuja kwa niaba ya addiction. Kuna wasasi, ande tigamba kwa nimbi amore igo mwachire mwensi usembara mutigare tencha ka introduction ege kunde getangani mogoska mutu memo grants na beko ku memo grants ile aseta okoreke barua arike umbu nere timu ku memo grants. Jackson, where are you? Nabogo salute obateirieta Marieta nenkoro kwa Evans Nyamira bichanga seiti kara libiro hongo nyansira oyo Dickson etokora asikoma lese atigwa yo mwalimu ali angali ali galia ninjo motre bwegali ali ase kobugoli mesigiri Smith na bintu binde nero mukubo itotene torra sensema ya stores igenacha asoko mwapole yiro usiria umwana umwabo naende nje particularly ntu amanyire ikyangora charenga ali twara moega asira korora keigo igo nabona ronga nabori yanda linne sana gosiria umwana mukeminozo ikiagera nero renge etegeme itu ya mambira kenda senginja chire yendonge twara kore uyamana sogondera asenye jichinga kina mo wanja tusaberu maminga yoro tobika sama sawa. Gamba kwani aseria tari omonene bwairire biya muri na nesa itono mya na indere tari wanchire lionde aserigi ya ibeti gatoira ne lingambe yomono kiagera nero tutongete na inde namanyete kiroyomo bana tiga tusaba asingincho yokobeke familia ya sama okanyasai tusabe hoyo ole nyasaye na inde tatu ito mutonge igoro nense biya mone kiagera watu tongete intu mwanya abantu gatubeka somo bondo edani tomenya so busira bwao maneno ito biretaga etensemo hakayeria abayiboli baitu beritanga nitukanyora makweli weterase bali kuchakira abo maneno ito
twagendereire kuumirana na makweli kuri ndo mogoko monene no ria inga ngwatumete umwana omu muima agatorusia sobosibua tukababo sibore kegima bono twetigira sora se familia ye iganya sao ito obabwata amaboka abo obegerera sekera lingana obarende nako bwamo no bagosemeria gwetania mbera ng'ekerenga kiura irani oboroti bwao ntoumerane n'abantu abaito balio batutanganirete tochenge na barabukale na kare nya bakwete barabegenwa twetigira asone na intubo yonya sao itoto echinguru ekero togenderete kuumirana naya atosegete na gotwegeria mono erinde tosukange gocha asore kiagara chinga kitwikire nisho moelio twetigira asore kero mukutano yora yara buyeri taria oli bakukale na kare okora buno ligeti asaga magema ito into twins etwasabira serie taria Yesu Kristo yoro mubolito amina. Biamono Kevin basani bairi ba Kevin bonsi tocha ne familia Hawaii ni Rose Kevin yabwate timu enene tigamba kwane nonye torasama bembe mwensi baroko boka igandale ntoramo mbia yes egurupu yere moino gaiga ekorokwa Kerera Junior Alumni kuru mwaka 2020 mpaka 2025 twasomete na Kevin Samoito musani ito twikira rero twaranga tiga tocho tumusupport singenjo no musani ito nyuma ndara kwana kende gyonsi etimu yegere gaiga yanyare goikani njengonye yo nde chairman yabo nimbwate treasurer yane gari ochokwa nakangana kamo Manuel you can come, then Shem you can come to balance gender. Can you come? Awakwani Tamari Ankoro ku Sheila Mogaka inche organizing secretary nande treasurer yetimwe Kevo is a member duare kumutikama ono Kevo toko gote ipole na family na bamwacha gaiga mobeke familia ya mbiamon ngoba kwano etora sama mbiamon sama riadangor kusha. So we have come to condole with our friend Kevin and the entire family. Kevin has been our member na active, so tuengo motika magega for the ikefo pole remereria sama kongwa. Thank you. Barienu kwa majina Manuel Mecha, aspirant Keumbu Ward 2027. Sio hiyo imenileta hapa. Kitu imenileta hapa ni Kevin Samuita. I was my nisaidie kuomboleza. Yes, nimetoka asubuhi
So nimeamua kuja kimaliza kuona na wewe huko chini pia, na tutaombeleza na wewe kuna kitu yangu kusaidia yangu. Alafu Ketari, naweza uliza kitu moja? Kuna huyu MCA wetu hapa wa Keumbu, unapata nafasi ni mtole shilingi 50. Okay. Kia namsaidia tu kutoa. Bono eyunchen sie toko nyeira ngora na enchen nintawa tebi oyonte tatu sabere kwa Ehud Muga Kamayo na enchen goborin sie waiven award abandu bamin ndotete nande tochikoira ribaga nande njetigamba tebiga 2027 yetogocha koretea egechunchugo oyorobisi nje no mwana moke tindikumurama ni musigete ndeta kolegasi aye myakeri aye tane ere ntote ekera twale kobera no bora ntu atebe tenga nebere etu atete tokwa ke kora tokorambu yokorete tokomente totebe tutam tokonyoranga gintunge yokorete para bitachombi stimanchi ebintu bire kwatungainete togotebi one time bono na enche nonde na ruro mabei in fact yo momuro yiga ekertu asireti momuragete ruruga ari okuruku Otis momuro nero mbogoleti nje na nyako mocha mosabaro nande ngiche igoro dio kantarenga momuro yiga nero mbogoleti ne pigipigi motai bana Ruben karembo ngora akangendi ngora mpaka akankia bono etu achira lero twataga kyo momuro nalenge neba tarenge active ase kwerende yaito but tali komoja mesabaro twateba yaya Kevin umusani ito nere tali komoja matanga ndonsi asa abandu bali mbwate ngomoro KPA yane obere vel active twateba nto komotiga nera gabasha kaye nimbwata etolole most 200 ase WhatsApp group ngora abande bare chinse cyangumbu buna Kevin kina Derifini machuka mbate bamba wakirishe bate Kevin togota ipore bono gusika gocha mutuga iga ngwerere gabasha kao igo gake abantu baminto ekienieke nincengiche ko basaba chikura nindara nenyange mondole tavadari montiga gaki montige inje no mwana ino onyeti ndio mokogoti ogo endo motangi ogo nju no mwana omino gaki kende kerokyo timbwati omonumbwate iga mokombe karo next thing gochigocha lirina nyore buna babande babwate na enche ngole kemira aya Kevin pole ndugu yangu twara konyanira satambe ngongonyole asekero to kolega asiga keronda nyariro mochando ndugu yangu pole ometeri lito komnyokali toliko manyanga next thing ayegende kikego chako but pole asoko mosiri ya brother ebashi yegango kwa na bengene keranga chibunakwa wetinyeria maliga otulie matukai gakwale rero mwana omino ekeranga chibweke gango kwa ebangusero bosio kabisotige kolera olemereri anjo mwana omino ochire olemereri nimete no mokongole ndugu yangu accept lemereri nyasaye naroro aya jensi naberega jensi tware kolera gaki musombanara tubekero gusaba biamono mintombo ya mure nyatubwatinda mwamu ngorera ngoiga maremu watarachiwa mjambo bona abona umugokira kiagera mu matenga ino mure bitare mugokwa taribo 20p chimioro nise chirochi na no turachi igomo murori oraire matare okurukuluben ta kwete mu basukano asinge ncho keroko soma maliko buya hakika hakuna ambaye haishi kwa nafsi yake bali hakuna afae kwa nafsi yake. Kile kitabu Paul aligete keroko some kitabu kia Romans 14 kemungo kia 5 I understand the pain the parents are undergoing
okini omwana aikakwe buno mwoibole na boko igubororo. Lakini mwongena mama, naomba kwamba Mungu akufariji kwa njia ya kipekee, akoe chinguru tenene boronge. Abo igo nande nabona are yulo chielie gotebanga aino muboraka. Kogwa tigairo muboraka marika gotebanga chintakana amo nababoraka abo bara abakune oyo okunire ndorero ya Nyasaye. Wanyakenyoro mwensi tungeomba ya kwamba familia hii iweze kupaki katika miguu yake Yesu, awafariji, awasaidie, ndipo wote tutakapokutana katika kiti kile cha enzi ile asubuhi itakayokuja, wote tukutane tukiimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, totebenga maene mechande yense twayebwire. Makweli negente kemo torabwe ekero mwana mwanyabanto araira na samare koumyango kobeo ama kweli ta kobeo na mariga yonsi tokonya kulira na baranyare kagotinyiwa. Kwa hivyo wote sisi tumealikwa kwa sababu ya marehemu mpendwa Ruben, ndiye amekualika wewe na mimi. Aebuno bwatikie ni buyaiga na aemosko nokwe tokomanya gose naye gose ninchi. But what we know that we will die one time. Remember ekerora kwe okwase Yesu na liturachitomerane emambili gocha. Na Mungu awafariji familia na wote waliokuja waombolezaji. Kwa sasa tunaamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, wewe mwenye uwezo na neema, masaa haya ulipoona siku hii tutasimama katika ukumbi huu kwa ajili ya kuwafariji wapendwa ambao wamepiwa na kipoko ja mwenda sake marehemu ndugu Ruben. Baba yetu, wewe ndiye mfariji mkuu ambaye tumeleta katika familia hii pamoja na kichichi kwa jumla. Mpenda wanaolia kwa njia ya usuni, naomba ya kwamba uwatie nguvu, uwafariji na zaidi uwape neema zako, wafute majosi chinzi hayo. Baba yetu, nasi siku moja tunatambua ya kwamba tutairudi katika udongo bahala ambapo tulitoka. Zaidi ya yote mfalme, utupe nafasi jinsi tulivyo hai tuweze kuangalia maisha yetu, ndipo tuchenge uhusiano wetu pamoja nawe uweze kufaa. Na zaidi tutakapokufa mfalme, tufe tukiwa katika sehemu yako, tukiwa na tumaini ya kwamba siku ile utakaporudi katika mawingu nasi tutakuwa wamoja wao watakao kulaki. Mwanene muborako tigairamo na nechintakana na kinare gosaba ayoko baka egutwa yomogoko ekero turaumerane ngakieli Nyasaye ntutwara omogoko togotebanga mane Nyasaye tuwirire baremie nonyene emegubire chara arete ko basebererekanie bune family na asabire oyesie kasiri tara Yesu. Nyasaye ogendere ko barwanira rituka aserinde asebagotacha bogendere kogororoka na into twensi toremie kiagera tuachire kurera na bonsi ekero turarua no bokore libora akoreka na asiri tukeli singenche omoyegoyo na asabire Kristo musombora tenene lingane lirikune nkore yemera sige tieke, ndipo aweze kukubali Kristo mjana huu na zaidi itakuwa ni furaha kule mbinguni. Bona byonse tigabikore kabunu robereti ya Nyasaye kiagera tu asabina gosemelia asiri Yesu Kristo yoro mubolitu. Mungu awabariki. Jenale gukwana seitonya kwa nali natambulika kama mtumishi Alex Rego. Buyamon. Abairi n'abasani bo mwana nyango tona bakwanira imbi ya more mwensi nanchenko irali bageliga aso gwakere familia yeiga yakorera yanenga pole ne community engima n'abasani ba omwana nyangoto n'abateiri nga pole nje timbwatimangana magenda abatebi egento ndabatigera se familia ya omorembe n'obwanchani n'abana bali bane mosike bamomino obwara abarusiri na ichege ege korote ke gakorera yana begete enche na kina eterete paka na kiniri abana barenganire echiye igabare mamo mino tabo goitera mariga saraire igomora abasakonyoro koragererigwa akimo mosike nebo tobwati kora mokwanira seru gengia nebo kwa muri na lakini amuteya so bwanchani
naye onyora amaseni totiganya korera ase igo momo amasikani ekiagera tachaka gwaka chisabu ase obwara arure nindoche buna abakiniri mokomekameka mwarraga kibuna bare smart abana aba abakineti ase encherengi ya bare baterrete ase igo nchege ntonda abatigere no moremba ase familia yeiga n'abantu barua ase nkayane keronge ngima ekanisa ekenyoro na inu nabakire mbia mona sogocha kongoi nje timbwati mange tigange omorisi narega iga omorisi perisi atosabere toire birengera ria sosaba omochenu tato itore igoro twere na rimbi ya mona seke ukiobogima mbia mona soborendi bwa wataretiro bwa robo abandi twenyorire tore moyo asengenche ya mabira okumya twachira asenke yo manne kwarorire kerenga gyatoretire twasangiririkanira asaya iga asengenche yo koraro omwanchu omwana bwenkeye Nyasaye baremi kegima omoremi bwekene naye egekogera mwanya bantu twensi etorabo baba makweli bone nkeye iga Nyasaye chaka nabua asoboya ekero mwana nyango tata iyo oboro kinyasaye buno obwato obwanchani obonene nabiri bikwagane tibikirane kero nyango taro mbikirane buno obwancha kwao kore otaraira ni oboroti bwao bonsi bakomanye bagosemeri nabo sibwembera okoboki gunkoro no gosemeri nkoro kwobogima bwa kare na kare bono twetigira asoro musangirerekano oyo mogima tomanyete no tokorera manene twensi twe arigani na intu tomanya nari tukerimo nkorara tore korwa sobo iko bwense torare togosemere tinande togokora yaramaya eri Nyasaye tochogoikero gotoreka wakare na kare na kwo gusaba gweito gweterere tari Yesu Kristo ramabari ito amen. Biamano tobate jinsemo isa seme mona administration bane yego chamatu tusangire rongori tonyore ringana rinene dio monene erinde korwa tusabire family wono kwarigania mo assistant chief Oliankabi anero tenete gaiga ase kirera sublocation erinde aire chinga kichaye korwa tomanya korwa endere kipindi kende karibu Biamano morisi aseribaga twensi abutu achire gotenane family wairire moiko mongino minange mongina Beatrice yanya sakore mige koero mumuru sirire no moke olenge chinguru chiao yanya sakole mi anda sonsi semerio monene lingane lima sa baiboli twasio merie rusa chiskuru wansira mambiende ga message njicheti abana mbacha baicheka chiwiki 10 nchirinke moire libaga gukwana na abana baino nande toika abana baitange tomanye mechando bagwetera ne mechando babwate na abantu ba boda chairman timaeti asoberete lakini akororire moche mwanchira abana be skuru para ase chipigipigi igoti gatobwaterane tokonya abana baitekero bareke ruseye ntambe ande bache bairane skuru bale buya asa Marieta Rispanyaribo assistant chief Kurianga sub location na nintete korenta barai gosaba gambitora mona barabo timanya gose mugambi onde nare ko risko ye location ya itochira oramo na intwe keronta rochi gontete korenta senior retired arwe ngora yaye Nchengoro kwa Isaka Mwemi nchena gamba gai miaka mingi mimi ni mstaafu asomo ina Beatrice akarana manyete umugaka oide emiaka ya karaiga ono kumani yani chandurman no mugaka umuya kara arure Mombasa
bacha bandora na iso ayubu bante by'umugambi witu bono kwabikira kuri umwana omoke lakini tugusabira ukore buya nabagambire emyaka emingi emyaka 27 bono omong'ina oyo agatigara bweka akaratigara bweka muna nkonya gwetaga kireye mungabira sokwire gikagekeigo igento ngeronta ite strike agatigara uri no butaka gitobana no mahana bono nkire teiga kanyoro omwana oye rituko erimo oyo manene oyo obegete uniform ga ya primary kamatebi ya kusabira maya wete uchi university omwana oyo agachaga ita amate nande abana abaye kakiti ambate bya sokoro mwana nanya ukwana nkwana irengo ngwenje kabiri huyu mama amejaribu ege tobono go strike neke mimi nataka amani ile ambayo niliwacha naye yonte gitomo rembe uria na batigete noro nyaka ya ribone ibere igo monyu gwete gento ndengereti igo monyu gwete asendochi igo ntagete omorembe uri na batigete omochibomboga mobe noro nyasabe na inwe aina aronko basabira inkwanende teri raisi kurusha mwesimiwa Steve arika ngo mwakirande simi ekiagero musacha uyu ore akagenda akakwa n'abantu basabarikomu bakamotebya arigiase akobeke skuru abantu basabarikomu bagatagura skuru ya Nyankurupi bono iga Nyankururu nere gochakobe model school mogenda oro murigereri omusa uyu yonko muruko musa ekiagera no mukare simyaka ake no ina asende akarangerwa kabeke sei Nairobi egento buna keria ne project egokonya abantu kurukise mo chionsi mwarora abana ba e polytechnic ya Liangabi we are the ones who initiated chiefs you were there abana mwarora babera abange ira abana chikosi aina ara mangana tote yo anto samatanga eria gatatu ekarogo chikori chikura wana na atwalire chingu nchetiro chikubori kura ekaroko bori chikura make sure egento gokwanaga abantu barega iga asa matanga aya igo barure chinsemara ria awo iga ibe no ntuntu ebangete mwigwete kare gokwana Steve mwigwete genta akorire muroje chipara mbuyare nani kumwakira nde simi omongina motebi achai chi personally ekiagara bono igo bare bosongo aseng'encho mwigwete amangana agenderete inko mwakira nde na achai chi abaye pole o mwisho kabisa Mungu asidi kuwabariki mugambi yongo kwana seng'encho njero mwaka mukae na amani ya Bwana omarembo basenkeye mugenderera buya na basabira maya bagambia abande gukore myaka etari cheche igo tokwirwa asa manene no manene abaseseni mono basta obasabira aba na injo sabira no ekindeka nje nkoro kwa aisa kanafsa ari moemi akaranyi wete iga deringana ryo korandi batagete ringana ryo korandi abantu batagete aseng'encho ye chinsa umana nabe na inwe na basabira maya mbiya mono nkikiabe gakong nkolera tole tigatwancherane endete korenta senior kesere sub location nande natolentere n'abageni bande batigaire senior karibu biamo no mugambi aseng'encho eribaga nonya tora samatanga tigamba kwani bwerere bia Marieta Joseph ogendi anunda ndo senior assistant chief ogesere na bona iga gonde serusa umugambi oyiga ongereri baga mugambi risi bo mu assistant chief Liangabi bona iga na roto bwaterete 20 piase ero kese ni buno mu assistant chief gabwate meuriene karota gete komorra oboyo nyama wobo yo Liangabi oboyo gesere oboyo kerera karanda asabero mu assistant chief okerera libaga
ugakare ase ekosi Embakasi Nairobi. Omo chief na akora kuruo lakini tanyariti goikaga iga igo nena musabire ribaga. Igo kwa niaba yangu na kwa niaba y'abantu bageserenyo kinda ase rusa tigangire ribaga eriga riabene ndete ngora gocha ase omong'ina Beatrice asoko musirio mwana Ruben injega iga ninka Beatrice garu mwana one oyosirete garu mochokoro. Igo pole sana asinge njoko musiria igare igasirete mwana bweki aregeke bari tubwato gosemeria okonene gekogera bono gachinga kitwe ikera kara mokorigereria togendete gosegeta abasai banyuome kera mincho iri miaka 18 gochiabu igo richiko ngomwanjera rire unabagambi ngoenda turi twarika na abana mbarenga baibore twese sublocation kiro mutienyi rero mbarenga mokoiriria atera abang'ina mokora mbaiyo gotogendete gosegeta abasaba bake bareta abantu nandi batware discipline baigwanane bagokwanirana egera tonyore abana tugoja koire nasari chisukuru ngo sie kuchigochi onyore abana abaiga baitu be miaka emeke mbari konyuoma egera bakoreki barosie bisaku igorende abana bari Beatrice mwatigara tigatubaganiria maya nyasaba konye mugendera gutugeka enkayo atatu mino mugaka Isaka yotigete kurara kurwa sobiko bwense mugambi ganyanjira tigango ndete oyo mubwa barimu ari present ya barimu ngoraiga achiche arwe ngora ya esinjira yo bwenge na mwaigwe chinsa chiachira atambake akera mwalimu narore tayari akera mwalimu ataraje tigango ndete abanyasiasa bari gaiga Maria Timaiti abanyasiasa yo minto alavu nabande onde bwensi otomire gochagaiga inchwango nabo gokwana oe wekwerende orwero ngori yao nyogo otomire abanju banyasaye no turasama bena bakwa nimbuya muri mwensi nanje tigangendete ngora yane gocha somochi oyo iga oibasiri omwana obo mwanjwa anene mono igondo moire lakini ntamanyekane tigocha iga nanyora ngane nyorira mungina Beatrice gare mako magokoro lakini ntomanya ini seitere matunwaria ankora kusagero wenyangaresi najino mweshimiwa kiogoro ward na bori tio MCA ali seitomba ngete ngaba namba ibere nare ko baiga angana aka Steve ali kasenge njogo totebia nga wagachire kirasi kya nyankororo ase ward ngimeki kama echukura wote insafari komo igwagacha bono linda baba onyoboro cho bakongubura ase kenyoro tare kurwe ngora yae bono mugambi omwikere report ya mothenga bono onyotomete ngora mbuya mono lakini ende nabata keira ikasa mabebu na yaiga mbuya mono ekera togo chigosoa chingaki narore chen sinjate na yate banga no mabe yarwa next ne rogo tene naga iga morusioro togo te anga mondo ta kurusi go chisera chia jira koreki amangana amakoro twaeta barai bakore emirimo egera tubachore next onyamba okora tokoreki bono rende abantu bakirira ibeno mbuya mono nanje tigandwe ngora yane tigenya sabo murembe abaye chinguru chingaki chiga chyo bakongu nande mumanga baada ya makweli obogima mbakora teki seito matunu atali ara yandeta niko nakuona senge mugambisa kakwana mbuya mono oya assistant chibu na nyorire no moirione na ndene kaseni yane igotinda jaso go salimonya bera sena kwane bo lakini mumenge round yeye na no mugakaraira narara ona setorochie murigereri matia ngimbuya mono yamba kwani nga wairire buyaiga buyamore tigato dumisha morembe sa matanga yo mwana Ruben njo gukwana na Alfred Otuke machuka ondo mwana Beatrice kerera moina mocho korbo musiriki momo maete thank you njege ndonda kwane kemoneke abana ba minto tia tubwate chukura sobonge ke wikenga kie chukura ntogo soka torosio tosokio twakero morayo litoroche nganero ra chiko tokonya uchimotu mugambisa ka embu ya kwari tayire nyankorore enko egwere skuru model
oborai bore ground boniga tiga Steve ali kasukera guchigora bori obwa mpionye gakonyara tiga tigera abasae obwa MCA momurori osoko ori okwana koru akibona nga yaru korwa momurori inchuta tenene naye na inche nonte neine ningizaine. Yes, thank you. Nale kokwana igasinyari bali chache yali bali chache twabeire maega sana asege ntugekoruko amagenderero chibesa nchirorora se constituency fund chira 188 million lakini nto chiro chasi chigotumeka gochi mwana ochirora again to kende those errand boys tikaba muirere information ngana ki nyali bali chache twatigaire maega nturara gentu gekoruko amagenderero okay. Number 2, development projects chire within nyali bali chache echina chito target kidogo. Thank you. Echina chito target chikole rwemeremo asenge chama skani omogambi tigankwane kwano yo mweshimiwa Matiangi omogako imatiangi nateneine omwana ominto onde bwensi okoba maega yo mwana ominto Matiangi in fact yaye no muntu sesenirie mwaigure tigabona tubwate ibanda sobonge erine tokonye nse itase achire bogeka oyo no musani oito nere to kolega sie yo korandi nchiri ya Matiangi tigabatebye elieta na ndabatebye asarure koru. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Abutole moyo tigatokwana ni asengencha abale bakure nigo bakirete mbali gokwana nchoyo ngokwana litangani engoro ku Beatrice Nyakerario Mayole nkoruko rubonchari constituency bogia kumu ward ena achirega iga korario moske Fred Matiangi nkorareria abangi na gose intu tokonyora abana nande ni intu tokorera igo bono mwana itoga asokire ntoko muhamagoro gaki ntoti ko mwana itoto muhamagoro nande na achirega iga sengencho mondo koroko Evans Nyamuamu timaiti saenda gochi nero kora achabuone garia ekero tobwata matanga aringo charo tusange sigaria na inche na kirero kiagera ekero na igunga na asireti oyo akora ase akobera ari ase chipigipigi onte binga na bwata matanga na inche na rangambu yangi chemba tanga asira bangi na ngamurara ase ngencha kero kwanyorira omwana ekero abwate nyancha ni gogo kiribokiboki bako omwana oyo chobo mondo tari boigo mbiyamo na aseribaga nando oyo minto Beatrice ngogotigera ngotebi ngoenda soma ase gitabu ya Saburi 121 na bego ko semeria ase ngencho nigo gotainga asta yora arigereria nigora arigereria gochi asinya sae nero obwate onsi ora ko embiyamo na aseribaga biamono aseribaga nja samarie tangoro corona di nyaboga seitera ari nyangororo njetindi koboli siasa utatiga natomwa no mwesimi wokorokwa George Ragira mno mumanyete arara akutagana baringa ari na intuga arara ake ase enseri ya mumbu bona antomera rambirambi aegocha ontebye gente getanga nintebi omongi na Beatrice pole remereria nande kerara ache narorenga kiagokora omanya ontebi ntebi omwana oli ominto Dickson oyoro yo mwa maremu ngwakire ngambi ya mono asingenje gwate kerengeri kwabwate watagete kumumine mekono lakini ngwanja kumubwatesia egereire ibe nobosio chochi na bwate kerengeri gyugionyo koboko ibe no ward egera akonya abantu baitu bono nare goteba iga mugambi mwemi abantu mbamanyete omonto bwenete kwa we credit ge project eri nyanyangororo akorokwa isoe ayibu tari ari kware gototebia na mangao igonto ya manyete intubuna some members we know aso bwenge anga chibesa siringi 1000 ontebia nge omongino yosireire na machuma abantu bali bateneta machuma na inwe incho mbaye siringi 500 mugore sabuni 2027 nateneine momobwatesie aiki beno yeita sata geire etakeirebe tari atogote wambia mono biamono olioto muno mwesimi wa Steve
na inche tigamba kwani marogobe ngambi ya muri mwesi na inche natenera kwani hapa ya umwe musio ibe no ward uyo korugu Steve Alika nere bono iga Nairobi ale mumo etenga tariko moja matanga na kigeko gerataraika igori na ndei na goja gotirimboka na cha korre family lakini reno ntainga mpaka ni nyoye sukari banya kunywera maje nyuma ataraika igo ntumire chiri busato echiongo tumiro mongi na Petrus chiri bubere neri bwa yemo ngaba muri bali bagakore gasi ya Ruben Mataria na ando mwelipi erebu na goteba na maendera gocha gukwana 2027 imbe yamon onde naro otomire ntara reto mo wa Chris wo mwe mupi Mr. nani Jared oh atara kore kwerende welfare ya Kibiego self help group na imore mo wa Chris kurwe se group ya Kibiego Bia mona selibaga Mogami Bia mona selibaga Bono bono abanya keombe balwa kerera Kibiego sere bwere buguru mwesi nchwango gat ende bituru siaro nga tuachire komoreresi nchwango nchitora robera iganentwe Wanya komiti boka amwate wanya komiti boka tigabaracha yabaracha mugambi yabaracha na libituru shara moche nchuo gateke ombe kino nkegendrete moyo kiri mongina piria nyole korange mwalimu choni nyole korange nchugocha ngokora tuli tigatokore tigatokore bono tigansabere chairman ito omonene ukare na kurutanyo tiribaga na secretary nere gantebi garwarte Owen Mekenye timaiti gosenacha tinkomanya bono aba moroche nkerera Kibiego sere bwere buguru intunto bwato mupangirio ito toko omonto siringeri bwa misini twamanya guchibaga twachibaga eye gotigara twamanya koa erongori omonyene oria osireriwe bono tiga chairman omo kakwane gere torore tomwe pase yu gaki tiga tusabe kiagara twatebi gutusabe jinsa jiro ikiachire toire birangara tusabe omuya tata Nyasaye oyori igoro mono pia mone kiagara kwabeire na intu Nyasaye oito kwabeire omoteneri Nyasaye oito wo moroberi oyo iga wo mwana nyango to Nyasaye goikere kerengeke bono monene twateranie bosia iga mune kiombe Nyasaye oito kegosirana bono mone twasabire obuya bokorwa asore bogenderere gotenenere nke kubwa mono okonyo mongina Beatrice na abana bali Nyasaye oito batigaire motoria bono monene ntorente tikende nkeye no bwanjani twaretire na kubwa mono Nyasaye oito genderere gukora emiroberi muno rarorere biya amakawe nera asore me yamanyinga y'umwana Yesu Kristo yoro mubori ito mongina Beatrice gakina ko rosete inchugo jatoka ipasa ya obo maana bwa mangana jinsa chiachire tigango ngemu wa Chris wo muisimi wa Chanda togokora kurwabwo former director ochiche egero tusangiririe rongori kurwabwo mo togenda soburandi bantu ba mtana antiamba kwa nimbi amore God is good na very keen sana na arorire mutegeti muntu gwaka siasa matanga gusebono talibo siasa nyogotete kunyaka tiao twenda twarigie mikutano ndiko chisikari twachi kunyakero talibo bona igege ntu giatoretaga iga no koremio mungina Beatrice na ndekero gwachirwo kwana mutwe iga kwareta kende to goita magana yango yanere ya kwanda iga yangire ku 950 bob nga yale oyoru era matiangende na nchurute gente sana because when you come here we expect ekero gocha
gwakorire gukwana buno murai goikotie kende gose bono bono tinarenga ayo njende mwanga buna pastor atebire chinza chiachire buna mumanyete ngoro kuja radio rale nkano gaiga family ege saya nyoro tobo kongobo we have worked together mpaka bondo le last week irega ekere muchando yo bete family ntwajete tukakwana bakantuma gucha so mheshimiwa so the following day mheshimiwa nangete ndagera ngabaretera yabasukiri all along mpaka rero eyimbi yago sembube koruwa bwa sengencho mheshimiwa tanyari tiko ikagaiga nanga chibesa gaiga sesi 110,000 onte ebimbekero mungi na Beatrice 9,000 abamura bali bakoro koma chumamba elibwe yemo bali bakorosia enyomba ya marembo erebija go sere bube kosa ina arama ngana tagete siasa nto komera na gochigeti go chiparo chimoino mbia mono mungi na Beatrice pole. Former director. Mugambi byamanaso kongali baga ntara akora rende kinate bigunkole igonta gete na inche ntebe nga family pola sengencho omwana omukasirire nemeroberi ya Nyasaye yarenge ntobwati kende togokora inabidi tukubali egento kende gya kabere naiwa omo assistant chief ogotebanga ki abana abagocha gocha chiwiki 10 narabangina bakobwataiga narabangina bakobwataiga chiwiki 10 na matuka matambe sana so kamoranche mokole gasi ino engakie ya abana baratoke bari isiko egento kyo moelio nabonta getenge familia ye yatigara nero enyore kende omongina Beatrice norocho omwana oyo mokomosi omonyorire egento turakore no koranga inkitwa imokana kyo ngai egento kerigego yego sangiririke ngori ogotene naiga wonta gete tokoreiga kamuranche engaki ya bono moroche chinyomba na beme chandero ore menge no bokongu na Beatrice ngo chakoirare no egwiki emo ibere isato amana gotwara chinguru tigango tomo chinguru chia matukabira atate bangire onta gete gwataiga ekwaya nera yamanengo kerera main I'm told kerera main where are you kerera main itenena good aro yo mo babere nchugo cha igore mbabange nchugo cha igamba bange aboko so amataria abako genda mbagenda na kende barato tira kende tokoria ngayoyo ndale omosubati yetera rogoraria rogoro kapisa pi montigera ababo sio bache gocha elinde Beatrice ya barore inchugo cha gogo kunesania ya Beatrice lya koranga maina nangwa akorta nkuarenge nere nchungo gocha nche gasiano no kuna gatebanga amina ntarache kebande gikiamaiga karibu ngwe kebande egwenyi egwenyi ya rugoro imoka korari soesi mutare gocha tiganda achaka muboranga igacha ke gasiara tari kurwe cyana arure cyana nchungo gocha nabe igorero tokora tosabe egurubweye Beatrice no ara na roche ngona korigere lyale ngabasani bane mbache tetirimbo kagocha njente ebembu ya mono abangi nanko bara bakongura kini yanja motirimboke onya mogo tirimboka bali mogo eta gesani yabe kirukende tebambu ya mono biyamono esu bali muachire biyamono bali mogo chambu ya mono tiganga abantu ababo siaiga moche goche gekogera rugurari ekwaya yaikire gweto imokango inwe none kirogo gekirogyo katwakane. Thank you so much. Karibu kana gocho. Njitwakane kirogo lero nsiringi 10 kora arwe side yabu takwa umetusaidia biamono walimo korwa biamono nyasaba seni more merwa sengencho mwarure nashukuru ngange namba yesi nyesi bali batavuga ati koboko
nchugocha kamuranje balimo bwate nchugocha biamono balimo korwa biamono balimo korwa nata kamba tanga sereiga omugati igoro mbono orenchira gocha mobasa kogenda moremera lino yabere late tonyora lingana lyo monene elinde tokorera nambe bali baimo gati kibese simime igoko beka iga 07 77 2953 koirorande 07 77 2953 Beatrice isakanere lietali gocha Irenta gocha bali mwasangere irenta gocha Kamora anche batebi mbuya mono bali bakorwa timweba Thank you bali mwasangere irie bali mwasangere motirimbo kigocha Tochibeka elinde tomara konyoro gusaba kwa moerio Biamono bali mokorwa Thank you Biamono bali ndete korunya saba sesenie Tamboka bwango ngalengie kwa na bakamore tamboka bwango mo Mororengo mo tigonde magega nga Good thank you Biamono ekwaya senginje yoko kalega siengia biamono ya saba sesenie ya saba sesenie sega siengia biamono undo taraika baelire biamono asenginje yokorwa Kirera maini asogotera erinde togenda ase okorandi kamuranje ntogenda mwamanga ling'ana ndiro erinde ne family tonyamanya Dunia hii kweli sio kwetu, dunia hii sisi wapitaji, tunakutana na maovu mengi, tuomba Baba utuokoe. Dunia hii kweli sio kwetu, dunia hii sisi wapitaji, tunakutana na maovu mengi, tuomba Baba utuokoe. Haleluya,
tukikutana kwetu juu mbinguni, tutafurahia pamoja na malaika, tukila pamoja na Mwokozi. Haleluya, furaha tele, tukikutana kwetu juu mbinguni, tutafurahia pamoja na malaika, tukila pamoja na Mwokozi. Mimi si kitu duniani, ni Mungu Baba aliyeniumba. Nitaacha vyote dunia hii, nitarudi tena mavumbini. Mimi si kitu duniani, ni Mungu Baba aliyeniumba. Nitaacha vyote dunia hii, nitarudi tena mavumbini. Haleluya, furaha tele, tukikutana kwetu juu mbinguni, tutafurahia pamoja na malaika, tukila pamoja na Mwokozi. Haleluya, furaha tele, tukikutana kwetu juu mbinguni, tutafurahia pamoja na malaika, tukila pamoja na Mwokozi. Watu wengi wamerudi nyuma, wengine wameiacha imani. Yesu asema turudi kwake leo, atupe uzima wa milele. Watu wengi wamerudi nyuma, wengine wameiacha imani. Yesu asema turudi kwake leo, atupe uzima wa milele. Haleluya, furaha tele, tukikutana kwetu juu mbinguni, tutafurahia pamoja na malaika, tukila pamoja na Mwokozi. Haleluya, furaha tele, tukikutana kwetu juu mbinguni, tutafurahia pamoja na malaika, tukila pamoja na Mwokozi. Haleluya, furaha tele, tukikutana kwetu juu mbinguni, tutafurahia pamoja na malaika, tukila pamoja na Mwokozi. Haleluya, furaha tele, tukikutana kwetu juu mbinguni, tutafurahia pamoja na malaika, tukila pamoja na Mwokozi. Ngo tusabe erinde twariganie Pastor Seringana omwachenu nandi tata Nyasaye twawakirimbia mono gwaturaire kurwa emambia gwatwaire chinga chingia twaraigure ringana amang'ana akwaniru nase eng'encho okoremia ominto Beatrice na bono chinga gichaikire chia bene tata omone tokwarigani Pastor omotumia asiri nsechi iga tata omonene kerakorwa ring'ana riao rikonye chinkoro erinde tata omone tokoinyana koe wanne bwao tia bakorekane ka twakuburira nse seriete Yesu Kristo rombo rito. Pastor karibu. Mbuaira
na nusu. Saa 8 na nusu ndochechire mang'ana meng'e ekiagera omokutano oyo naigwa ogokumia mwakorire ekerekemo ekiaganĩiri gose bono timwakorire ekerekemo eki kiaganĩiri yani korusaine mpaka bono kerekemo kiabeire eki getigarete neke taribo igo Abaefeso inye 27 Abaefeso inye 25 somango chibukunjire ira burari yababora gose timo baisa komoa saitani libaga aya wachiri 28 ndateba saitani gentoki libaga kurumambi twamoire gose aya kurumambi saine twaire saitani libaga mwegu bitina binde mwegu chisegi mwegu siasa aya ine point yemo eya kabere libaga linde lyonsi twanyorire muneliga naende onsi abe tumia libaga elichidaika ibere gose isano olitumie buya libaga lyogotoreka litumie buya libaga lyobuya bwa Nyasaye litumie buya libaga lyomoiko gotara litumie buya alo tumia libaga kwanyorire naki buya elia gatatu egesieri nkeigoire ase bonsi gosoa aso omoyego Nyasaye egesieri ase bonsi lakini gikeigoire ase bonsi mbonsi baratwe oyo gosoa noyo bwatomo yomurabu asoe nenda abo moremereria erinda asoe egesieri ekyo point ende ya kane arenge asigete imari ko isano kako na gutara hekerete gikuga kuruga timoino kegoteba hey yes omwana Daudi ngwatire gotosiria torera mabera liswali ngo babori neli nekerecha kyo bwete Yesu gose Yesu bwo bwete kerecha ekerecha kyo bwete ngo Yesu katokorwa gende bwo bwa Yesu tigakwobwa mwanya bantu ngakwanira mangana amanga na yategereire na akumire lakini nanyora asimore ekyo moerio omokwani oyo mogawete banga if you want to die right live right ngaki if you want to die right live right ngaki kegusi anya gotage to kubuya menya buya mane na baseseni mane na barende mane na bagate mane na bakune omane na bamurekere aseriteria Yesu motoria ngimotara atenera nsabe tunaomba Baba na Mungu wetu katika jina la Yesu machache tu kwa dakika 2, 3, 4, 5 imetosha kwa watu ambao wana masikio ya ndani. Jina lako liinuliwe. Tunapotamatisha mkutano huu tuende kaburini pale chini kumlasa kijana. Tumeomba kila kitu kitendeke kulingana na mapenzi yako. Hapa ndipo tumefikia mwisho. Enda pamoja na kila mmoja, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Mone na wasen.
share. When his chosen one, God to their own beyond. The road is long, I'll be there. When the road is full of road, when the road is full of road, when the road is full of the roll is low, yonder I'll be there. When the roll is full of yonder, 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 I'll be there. When the road is full of yonder, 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 I'll be there. Adjust. Ahí.
Kurandira kabako. Wata mako boino kali Ono, alamita mweke gaiga. Inga kiyo mwe, yo Ruben. Ikiwa se nyumba yae. Aganye baka mabiri okuboki. Nasomonyete ibura abantu batuko. Utaka lisimba tuko. Aina wokuri yo muntu kwa yo muntu yena wenego. Lakini akana ile manyete nkole yako. Tata wapi ndio kuona kitu ya leo ikiagera mtumbe nyorazi ikiwa tumba ya kenda soma oni ile bia oni ya mungu ayo maisi na kiwale kule kwa batore moyo twasabye koranje kiro ya umuita batwatinja toba begenwa togose emeri tukuliria agweka Yesu yanjira gutoka atumuzire Jerusalem asama kuri atabe asama liga atabe asubure gotabe asoko gotabe asore goki imyaka n'imyaka twasabire kuranje ore myeke yo mu Kristo abana baye nabamwabo naitu abatwesu akiraiga ugenda gotonya munene tunyira suburu twao tuwasabira serite ya Yesu ro mutorito Samara kuiga manake inga watu waweza samara ba na watu wengine samara
Gracias.